Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. You've been the best of times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days. You walk away, you don't Matama, Sononama, Kikomas, Falsarash, Wig, Gaeilge Weekly, Agron, Iver, Céadaoin, Gaeilge Weekly, on Sactan Shot, Rice, Shactan Seer, a Hogal, on Sactan's gach, agus Sinish, Tamadarash, Gnáthleagan, Lidrinish, agus Kepam, Tusvi Lunasa, Mars Canach, Emi Lunasa, Tolkimits, Bedri Kaikish, no Triachtan, Seer, agus and Shin Bamdarash, the Gnáthleagan, Edsir, Tusmi Vionfover, agus Jera, Nablina. Tá an Sara Tagcha an seo is Seville. Goodness me, and yo by sé carcha chéim níos déanaí tá méid tafaidú inis meán lei déalún an séoláideag mí methúh agus hána féin tá muid ag beidir 35 nó 36 chéim Celsius an nómarcha tá an fan siúlam tá siúlam nach bhfuil si an fan a chostal brónorm mátá sibh ach nílíon rá eile amsa mar gan an fansa ní bheith féin an podcast líana ní bheith féin an lauert mar is gannach hinse tá sé go te sin ach ní féidirlam a bheith ag tuairtamach bín tú fécans agus seach dé cad bhaime ag láirt faoi beagnín i nnío tásúlam nach mai an podcast seo ró ráire ach bín tú fécans an nuacht den leichen de seo agus tu chun tú bhidar listen hon a bheith déile le carcha chéim Celsius ní 5 í sin a gcompráid le rudí eile súil timppel an down. Ach, Arenas, ce homads, hogamad seachtan sir mar dúirt mé an seachtan scate tar éis striú agran iver ein chéad. Gurmín na mágaí, freisin formula an teachtarchtaí agus cúpla riomhhost freisin tar éis dom episód nó agran iver chéad a chormach agus daine agrá gurmín na mád as an podcast líana agus agin sin even am nar bhín daine a dagháilm agin sin doch Beidir na scéalta atá acu madra leis an Gaeilge cén fábhfuil si ag fólam na Gaeilge cúpla duna freisin an ihe nó an lá rih popper níos am ra sé popper iver haon nó popper iver dó le an Gaeilge don ortest for the leaving search chuir siad riomhhost nó teachtar tugam Instagram agus tar siad grá siad éisteacht le Gaeilge Weekly rit na bliana nó le cúpla mí nús honolbhú don Veiltrail honolbhú le haid just an ortest agus an Gaeilge son ortest agus gur siad buint tapna bheits an budcaile so gáí tá sé go deas an teachtartaí so sin áil dearhann gúil sé sin mar an chuid is fearr am fós mar mission na chánaí an seo sa Spáin tá mé beagnaíon disconnected is tócha ní mé chomh ceangal sa sin le gachfur atá siúil ar sin éan agus just géan podcaile churmer bín mé gúslád an podcast ar Spotify churmer Spotify agus an sin tá sé déint agus ní bhín mé ri fécans ar na statisticí nó ní bhín méid buúla le daoine sa fíorhéil a bhíon géiste leis an budcaile na cheapan ghfuil mór an daoine an seo sa bhil ag géiste leis agus ag sin bhirt an Gaeilge a ólam nó fios a chur ar a gcuid Gaeilge so bhgáí tá go deasnar tá an eisiolalas sin agam is tócha agus nar bhíon daoine a dagháil ag láirt beagnaín faoi cén fá vín de géiste leis an budcaile nó ag buintúsá just na rudí de friúla ar Learn Irish Online agus an ballúireacht agus mar sin de so gurmí na mágaí as sin agus gurmí na mágaí ar nóí marstanach as a bheith géiste leis an budcaile tá mé gur láirt faoi an nuacht ní na bhíhhar ní bhaid méid láirt actually faoin na rudí atásúil timppla an down agus ag tuairt tíir mé faoi sin mar dús níl golóir ólas agam agus fiú dá méach golóir ólas agam ní bheith mé gurí láirtfaí ar an budcaile mar tá rudí just cóbrónach sta leichen de seo. Le rudí difriúla ar siúil timppla an down or factor factor dumsir go bhfuil rudí an a bhrónach a ceapam tá sé sin níos mó ná in rodile tá sé sin mar gheall ar an nuacht agus iné nó cúpláhin actually inis bhí mé ag scríomh amach cúpla aim nó cúpla sprach tá mé just a géirí ó bhfuil mé géirí
cuineáil is tócha me insín na líon de seo sa beidir mar hapla mí metheh agus miúil just cuaig nó sé rud a bhfuil mé géirí déanú nó a bhfuil mé géirí churthon cín nó bhfuil mé géirí sais prioritize agus mar sinse agus cean amháin an rudí a scríb mé síos ná stop a bheith ag féchans an nuacht nó stop a bheith ag léamh na nuachta agus tá sé sin mar heall just goil sé códúilteach agus có bronnach agus ar nuid tá sé dúilteach mar sin cadatá arsúil timppla down sa Palestine in Israel agus ran freisin rudí de friúil timppla Thorpa agus America agus shootings de friúil agus ar nuid cinnta gohfuil a lándscéalta nach bhfuilmid ag chlostal ar curb fós rudí arsúil South Sudan mar hampla agus a gcónaí bil an rudí arsúil timppla an Afric fiú bín tú explain faoi áitna cosúil leis an sin agus crea hui agus beidir an UAE agus Saudi Arabia áitna bhfuil sais an tá siad rúnver an secretive agus níle sagad cadatáirsúil is cinnta go an dúchrodí arsúil an sin freisin just tá sé có dúta agus freisin inis gohfuil gachrod cómh like politicized freisin agus bín tú fécinn scóir ar na tráchtaí ar fiáí tar friúla nó post tar friúla ar Instagram nó pe ódán nó bhfuil tú ag úsáid agus just tá sé có bronnach agus daoine ag argáin agus ní ceapan gohfuil actually daoine mar seo sa fearhill buchasildí nar bhín tú fécinn ar lína go leisceil agus daoine ag argáin na comments san tráchtaí nó daoine ag trochrodí ag seafóid agus propaganda san nuacht agus an sin just rudí atá actually ag tharlú agus scéalta faoi bás agus faoi tragóid agus just an brón seo agus rudí chomh dúilt agus freisin cé chomh scanril agus tá rudí mar tá tú explainmh jeez an mai an tríú chug a damda siúil ó mór chun mai sé beidir ar chríicniam an podcast le seo ba nuclear bomb ácíns le áanta mothím agus ní ceapan ríis go bhfuil sé actually gohfuil seans mór gohfuil ruding sula sin go bhfuil sé chuntarlú ach níos mó just nar bhíon tú ag léamh na nuacht agus tá méid sin scaremongering agus tá rud le comical dúilteach ar rudí san nuacht agus tuige me sin tá rinne mé stad ar an uairseocht ar an ollscoil ní léon céim agam sa Gaeilge well rinne mé an Gaeilge mar bhíonáver is dóchaach ní léon céim agam sa Gaeilge nó sa Céadaoin rud mar sin an céim atá ollscoil limní sin céim san uairseocht agus an meán nua an meán digitach ní sam céim tanam atáir mar dafrí siad an tanam agus mise sa dara nó sa tríomh lín ach rénos tá san cin chuí a bhín an nuacht tarlú agus caithí tú na scéalta a churmachchan sin a bhfuil chun a lá views agus a bhfuil atá simú le daoine agus tá rud ag an fún na tócha mar chuoine agus tá níos mó simagin is tócha is scéalta a bhfuine le tragóds agus scéalta dáréire agus scéalta faoi coga sa marheallar sin na gcónaí san nuacht bíon lán scéaltaí faoi na rudí sin nó fiú leúpla seaachtain cad thla i learfáil sa parád sa bhí acu an sin so tá mé chun listen tá sam go sé tábhacht freisin an nuacht a léamh agus a bheith informed mar deirtar mBéarla i gcónaí agus sanna bheith agus domsar an Iomarca nach chuil mé me chonaí an éireann fóstas éar nach mé agus sin an tír is tábhachtaí i mohéal so tá sé tábhacht dom is a bheith an cad tarsúil iras in éan. Ach tá mé an stoppa chur as bheith ag léamh na nuachta, mar just churn sa beagnaí aglar agus listen i gcónaí bhí sé mar sin ceapan agus bhí mé gglairtú seo ar an budcréir le cúpla ó rimhe. Gomininic ceapan daoine well ní rana rudí seo ag tarlú fithe na tro blian ó hin bhí rudí níos fearr ach sure bhí a gcónaí mas bhíonn tú faoin na 2000s bhí an Iraq War agus an Afghanistan War agus bhí sin san nóchadaí a lá rudí ar friúil ar siúil fiú san Eorp agus an War an sin an cog an sin san Yugoslav agus an Cold War agus gachíthe seans go méoch an tríú go go damda taréis tosú an lád ar gion gachíthe ag dul chola bheiththúgus muoinú cínsa agus go háir leis an Cuban Missile Crisis na seaascailtaí bheiththúgus muoineh jeez an mórc seans má go mé imithe agus na triblódaí an éireann agus daoine
nach ra ein rud mí chartain taú ag fáil bás agus I gáí rud agus ri sin an dar chug dáint agus just nach chuna ceart a déine cénig daine like gáhíle, tríhíle, cuaghíle blian rih an glún so ní ar aon ceart a déine really ag marrá ag daine homogenéisach ag minorities so big idea Thomas anis ar nó san Eorp agus an Stáit ar aonos Thomas inis mar is dócha an chéad glún nó beidir an dar glún tá sais fear cheart a déine agus quality more or less ag ní gach duine ach ag níos mó daoine ar aonos so ní mátlam a bheith gur tá rudí comh próna canis agus fé blian ó hin bhí gacard sunshine and rainbows mar deirtar ach just cai mé stopcha chuir leis mar orintanta ceapam tar sa bheith léamh na nuachta agus bheith na meán ó síalta agus listen cai mé bheith ar na meán ó síalta leim fast agus freisin buine tána bheits na meán ó síalta is even nuirtá cuaig nó deitnomid siargam agus néimiigh déanamhain rud ag dul Instagram ag leirt le cúpla caran sin ag fécans ar cúpla green gafatá chutha sús acu ban sin a landíine bíon siad an is dó a dramatúla agus siad na meán ó síalta mar an rud is massa atá a bhí agan riomh tá lán rud iontaga faoi freisin mis sem a choní Spáin is féidir an cuneal sús le cadatá arsúil ag mo chóirsa ar friúla ag godanna eile sa Spáin a comála sin arás in éireann agus timpplan da agus is féidir leabhart agus saolaí kickoff dachar agus a bheith sé a bheith a chonaíonn seo sa Spáin mar hapla nó san Astráil nó sa Stáit mar éarnach agus gan rudí sin a bheith ad ar is fiche nó trocha nó carcha blian ó hin so tá sé súla lán rudí sa saoil ní rud dearfach ach ní rud dúiltach ach an airad just is rud agus is féidir leat a úsáid meallach dearfach ach comála sin is féidir leat a úsáid is dócha meallach dúiltach ach tá mé gur leansrá ag úsáid meán ó síalta beidir bligan níos lú just tá mé ar Instagram really le ma fós tá mé ar TikTok agus rud ach ní bhím le buint úsáid a TikTok Instagram ri an tain ceán tá Facebook tá profile ag mar Facebook ach a níis tá mé dúirtar éis a dlíchiúchtál ar an fón mar just bhí mé dul isteach san app agus ag buint úsáid jazz ach gan a bheith géirí just bhí mar sais autopilot is dócha so mBéarla sin tá sé sin éimithe tá Instagram fós am ar an fón agus málam an Instagram an a granver freisin agus ag dul trís na reels ar friúla agus na memes ar friúla ach ar aonos tá an rud leis an nuacht Tás chachóir a bhín tú léh Tos níon tú ag smaoinmh ghfuil an saoil mar seo agus na trochtrachtí gohairil tá daoine comh dúiltach agus ag argáin agus rá rudí nach méid siad riomh agrá sa fíorhéil le duine ach an sin ar líonna tá siad sásta chun é sin rá agus orintanta beidir go mbíonn tú ar físeán éigen nó alt éigen nó post éigen ar na meán an síalta agus tá beidir 800 likes ar an post ach an sin tá nó fiú cuaig trachtrach agus tá na trachtrachtaí an a dúiltach agus rís ceapan tú bíon gachtain ag smaoinú for segus gachtain ag argáin segus tá gachtaine just ní daoine maithe iad agus ní léon daoine maithe an muhin sin ar churba agus an sin tugan bhíar but holan bhí 800 duine a bhí sásta chun like ó thuirt den postseo ní lánach beidir cúgar nó cethir ag argáin na trachtrachtaí so actually just I gcónaí na daoine níos dúiltaí agus na daoine géirí argáin si gcónaí bíonn siad sa bhád níos glórbhaí agus a bhád níos feicálaí is dócha ná na daoine a bhí níos dearfaí agus níos level-headed agus níos cilbhar agus mar sin so I think margheallar sin orintanta ceapan tú goil an saoil bhád níos meas an ná mar tá sé inis tá sé éasca chun é sin arágus mis sin mo choní san Eorp agus tá bí agus is gáam agus tá lóistíí am agus tá agad am agus ní chaith mé bheith bortha faoi bheith gan siad anúirt mar sin agus is féidir do bháil go héir agus gachar eile so arís tá sé éasca domsa agus le landíine géisteach freisin daoine géisteach den éan na Stáit san Astráil ána timppla an da ána ní sevra in fiú orintanta beidir ní bh híonn sé ghfuilmuid inar gcónaí an áit sevraach táid go braid le lán áitna timppla an da agus áitna nach bhfuil coga
siúil agé agus mar sin agus áitina sábhailte le haid an chud is mó so réoine rééis na gachtainna chu chud is mó or tá sé éasca chun na rudí seo ará ach tugann tú faoid Zara Madsen mar hampla I gcónaí Madsen Céadaoin well Dominican is níháin Madsen Céadaoin ach I gcónaí go háirithe Madsen Céadaoin I like to ease myself into the week so téim amach agus im coffee bhín coffee agam so ólm coffee agus tostada sin an sais breakfast tradiisiúnta so just arán really atá gceist le písa líomhás agus chomá le sin písa trátaí cúpla tráta agus anna jazz agus just sí man sin ag leir sprígan leis an freastalí an sin ag dul hiúlóds feabhas frihnóid éisteacht le bíganí ceol agus an sin ag teachtarás chuig an tak agus tús a chur leis an le mo chuid zibre den jaachtain te ná ag tosú le Gaeilge Weekly agus an legan so te Gaeilge Weekly agus a rís nar tatú sa teachan ar fad agus Instagram agus na trachtartí seo ní bhín mis ná gargans le daine ach daine eile bíns de gargans le daine nó fiúbéid gopur agus tá tú gopur le cólaí agus daine ag leir lín agus tá cuma có dáir agus dúilta agus just sólas chacrad agus a go léomh na nuacht agus an sin chluisin tú bhfuil rud éigen tar éis tarlú san ostar tá ochtar marmh agus rud éigen eile sa rích Déanta achtra I London agus tá fithe duine marmh agus tá sé an éasca ríis is dócha chun a bheith smuoin a bhá is áit chomh íbal is áit chomh brána fiú agus chomh bránachus dúiltacha an dain ach an sin nar haon tú amach agus ríis tá dáirn tá mé me chonaí an átíntaach sa Spáin ach freisin rud céine in éireann ar tá tú siúil timppel deir tú seo an fearhéal an na rudí bhíon ag tarlú ar lína na rudí bhíon ag tarlú sa nuacht ok tá rudí sin ar siúil ach freisin tá méid sin propaganda ag buinsló agus tá méid sin kind of scaremongering fearmongering le ar nó le rudí eile cosú le cadatá ar siúil sa Palestine caiitú chuidú freisin well is fear rudí sin agus tá sin actually ag tarlú ní just íhána atá ag tacht amach tá daoine actually ag foling agus daoine ag fáilbáis gach I le lá agus mar sin just sanú mé gra óhil tá siúil ar híhheile an John sanna caiithmid a bheith borthir faoin níl mé ará I sin ar nóí ach ag puinte ag an freisin caiitú dul amach agus just nuair bhíonn tú ag labhairt le daoine sa fíorhéal agus ag ól cafe agus ag siúil timppel ag buint taithmas rácanna agus tugann tú bhí ag labhairt le daoine ar na sráidsanna ag dul isteach cafe agus arís just ag ordú cafe ag léomh de láir an sin agus ag siúil timppel na hása agus níl sam ag chur gléach ar chean chara agus ag déanana rudaí le daoine eile fiorrúcháin sa saoil tugann tú bhí le níl an saoil ra chuna agus níl an méid sin sa evilness is dócha agus dúrchalas sa dain agus arís tá mé ag géirí bheith chuirmach an so agus ní maithlam bheith ag labhairt trí rudaí a bhhaine leis an bolíocht is dócha marcha ar an seo so ní mé gra óhfuil cuma faoin na rudí arsúil ar an taobhheil an dain tá muid sa cearcolóir an so san Eorp agus tá muid a sábhailte ní mé gra sin ar churbe ach chu mála sin orintanta tá sé dachar chun dearmid a dhéanamh ar na rudí sa fíorhéal agus a gcónaí a bheith ar an fón ar lína ag féchan ar an nuacht agus fiúnar an sos an Eorp nar bhíon rudí ar siúil san Stát Déanta le Trump agus rudí ok tá lán rudí ufasacha ar siúil an sin ach ag an am céine caiite rá beidir in áit gan a bheith i gcónaí ar an fón ag léomh na nuachta faoi fear ar an taobhheile an dain agus na rudí tá sesin ag rá biz bu ceartún actually a bheith ag labhairt tí smó lenar gcóird a féin agus ag labhairt lenar gcóirsannaí agus ag labhairt le fiú méid labhairt faoi mar hampla i chur gléach ar chuird defriúla beidir mar slóna nó as an éireann nó mar chláán agus daoine defriúla agus na fiorrúcháin inar saoil agus fíor chóráta a bheith agén in áit gacrod a bheith arís mad le daoine nachhfuil aithna agén arthú agus daoine ag cruthú conspóid creating controversy timppla an dain agus sin nar tá tú stocha
níos portsaí agus níos present sa fíorhéal in áit sa gcónaí ar an fón a gcónaí ar lína a gcónaí ar nic tunnta bhí dar níl actually rudaí chomhtá na rís éasca dúine arán so in iarthair na hórpa agus gacrad ní gacradach an chud smóid rudaí cear go leir an so ach Tá lá rudí rátá go sin agus tásúlam go dtíon daoine cadtá mé gur rá nu mé gurí aon rud chunspóideach ará nó nu mé ag gurí aon rud dúilteach ará ach just mé gurí nílach Céadaoin agam nu mé gurí féchan sir nar tá 8 na 9 blion dí seagam agus mis ag deirm a héal nu mé gurí rá chap mé nómarcha ama sa gléibh ag léomh na nuachta agus ag léomh faoi rud dúfásacha ar siúil timppla dain agus gan éon rud a dhéanamh faoi agus orintanta gan a bheith in ann aon rud a dhéanamh faoi nó gan a bheith in ann aon rud mór a dhéanamh faoi ar aonost. Cínta go maiid sin na gurí bhí mé gurí níos mó ama le daoine eile a chathú bhí mé gurí níos mó ama a chathú tíomhmuid an taach bhí mé gurí níos mó ama ag déanú na rudaí a hathlam agus just mbearla sin tá mé ag déanú iireacht níos lú nó beidir tada de nuacht a léibh agus fós listen bin mé ar nidlín an láfad ní an láfad ach go minic maidir le mo fóst agus gohhaile sin margheall ar an budgréilegus rudí de friúla agus tá mé ógus chóird a bhíonn siad éis an ceangailsa le rudí ar siúil timppla dain mar sin an glún ina bhfuil mé héin so cinnta má Harlín rud ag an tábhaach tá mé chun chlostá faoi ní mé bortha faoi sin ní mé bortha faoi mis an beidir go méid sin níos fearr céh bránach agus atá an nuachtain le na seo beidir go méid sin níos fearr chun chailú amach ar rudaí ag tarlú timppla dain so ní mé chuna bheith céad fan géad dí cheangailsa ó gacrad atá arsúil ach i ggéirí gohair na trachtarcht agus tá mis a dictid tá mé Instagram nó ar éis rih seo ag úsáid Facebook agus an sin tá post agus déann sé tá 23 comments agus ag clicáil isteach agus ag léibh an tribe se agus seans má an chuid is mó nó chuid mhór aon os na trachtarchtaí tá sé ag teacht ó beidir chunta spréagacha freisin natá bats agus ón rúis agus rudí defriúla agus just freisin an méid faointí defriúla agus tá take perspectives dócha dearcha defriúil ag an Irish Times mar tá ag Sky News mar tá ag GB News mar tá ag gript.ai mar tá ag whatever The Guardian agus tá sé chomhteach freisin chun is fead cad tá fear agus beidir léon tú is tócha altaháin nó scéalaháin agus sé tú well an toirmantá agam ar an bhaib sin X nó Y ach an sin dearan duine go leat ach ní ráú smuoine faoi an rudháin son nó an sunra ó bháin segus an sin a rion de bheon ar stócha so just tá mé crainthe leis agus tá mé an réal iireachta dhéanamh an chud eile den bhí so mí mehefach an sin miúil chumála sin iireachta dhéanamh gan a bheith ag léomh nuachta agus gan a bheith dolas deach chuig na trachtarchtaí ar my fón agus rééis tá sé chutan in ar tatú just ar áseopáiles ag déanú na rudí sin so arénos tá bróm tá silan ní málam ag air ró stocha dáire ar an budcréil agus tá sam tá mid ag leabhart tá mis ag leabhart fao cé go dúilta agus dá rudí agus ris tá ag túla seachuig budcréil a beidir chun éú ó na rudí sin agus tá mis just ag leabhart tíir faoin rud céanna agus is cai mé leir trí faoin rud céanna sa legan ní simplí agus an legan bhád ní simplí ach beidir óirtas is rud ní rud mad leis an cogá agus rudí daoine fáil báis ar nó níos sé spríal a churbe. Gúirta leis an políocht tá seaú spríal faoi láirt faoi táchaní defriúlagus pórtaíthe defriúlagus palaisíthe defriúlagus tá sé simú an láirt le chóir is orintanta actually agus bíon landíine cinse landíine éisteacht le Gaeilge Weekly bíon sibhgéisteach beidir le Matt Cooper nó Ivan Yates nó David McWilliams nó na podcréiltaí politsúla in éan nó tíomh mu déan nó the rest is politics rí Déanta agus orintanta leis an políocht agus party politics tá actually simú agus is íhanam nar bhíon tácáin ar siúil tá sé le spórs beganí agus cétá an buchan spéidir ní cheartm an dearcha sin a bheith an níl sam ach le rudí eile sin man leis an goga agus
na cogaí ar an trochar siúiltíí plan dain agus tíine gláirt faoi Iomarca chomh agus migration agus tuis le tuis cóbrónach agus daoine just a garí níos extrém agus níos extrém an tamar fad ach arinos. So béidir daoine géiste béidir mátá si buganí faoi stras maidir leis an nuacht just stop a bheith léomh an nuacht nó stop a bheith léomh an méid sin nuacht agus just níos máma tíomh mu níos máma leis na fear daoine ní daoine atá tábhatat i a héal mar rísnar tá tú ochtó nócha blion dí sé fécinn siar a héal an mai tú ag rá bhí mé ri géir níos máma chathú ag léomh an dúachta agus ag fécinn ar nuacht agus fécinn ar na tragodí ar seo tí plan dá nach ag an am céanla tá sam ní féidir leat just é chur ar an méráda agus Germany anú ar na rudí uásach agus an genocide agus na genocides atá tarlú tí plan dá ach ar nó sin le haid an tatan so an deir seach na seo ba mé in áit ará mé i choní ceirblií nó hin inisráta mé garí sinne ba mé dal reis go Pamplona chun an leat marathon dhéanamh an sin ba sé an sin fós te ná hús é dúsceart na Spáine ní bhíonn sé comhte ar churbe mar a bhíonn sé an seo in neisceart na Spáine ceapan ar bhíon an rás arsúil ba sé trocha céim so Tású an go maiid sé ag dulrá ní sam an bhfuil si tón é ní ceapan bhfuil si tón é chur ar ceall ach tá séisiúla sé clog ná lehartar sé omhrónas tá fós ba sé fíorche ag an am sin agus tá méid den an leat marathon so cinnte caiith mé ara a thuirstam féin i rina seachtainna agus an sin freisin ar an saithan agus duna cinnte bhfuil lán iscágam agus mar sin deach tá nearttain a le Déanta agam an so is sa bhéile cúpla mí a nús agus ní méid dul an sin le mí ó hin nó gáhí ó hin ar hí mé sús méid mé bhcé tá mé dul an sin agus tá an PB a dhéanamh níis just bhí sé cód Zachar chun na lán tréáil i dhéanamh an seo is sa bhéil leis an seocht agus rinne mé an tréine leach ní is dócha an méid céan mar ra mé géirí so tá méid dul an sin níos bon tatan bhainteas agus an rás tá mé chun rás a chréicnú man bhfuil in ggurtaí agam leúna dé ach ní mé có gafla óké cai mé tá samnar hosníim an rás tá an gachrad a chuirteach ann ach níl sé le caiith mé PB á just gin mé íhil agus má tá mé ag mothú a ggéin ó tá an socht an American sa rockí mé níos muile agus mar sin mar caiithú bheith corman leis an seochttín agus tá sin níos mó an dulreis go Pamplona le cara ar freidir seachtainna aigen tá mé an dulgus ar gata freisin gotí an trains ar gata tá car agam ina choní an sin tá an lá cathú ceapam is ar gata ar an ina agus an sin tá cór agus rockúmid go Pamplona ar an saithain le céile so ag tunú go mór le sin ba go má le chuna sé ba pís cracká gin agus ba mé gláirtrígus ag gláirtrí bheith ras tá meach fannacht den Airbnb ar an sráid céine mar aráméid i choní ceir blian ó hin na ri mé ar an Erasmus so ba mé gláirtrí sin is dócha an tatan sugan so sin é cosgur mí na magí as bheith géiste leis an budcurla mar dúirtméid tá sulm le chuir ro gáir ach is ru dearfa é an teachtarcht ó mé géirí chumach an sin is dócha chun rudí dhéanam sa fíorhéil agus tuairt bhí deara orintanta rudí echan tú ar an nuacht is fear rudí iad ach ag an céanna ní sin an dánar fad agus ní héag bhfuil gach duine dúilt agus ní héag bhfuil gach duine ag argóint agus bhfuil gach duine ag dúnhhair daoine eile sa fíorhéil agus nar a hintomach an duras sin ar mad sin agus bíonn tú gláir trí daine agus just like people watching fiú agus ag féchan ar an dam ag lenasrá lena lá an tugan tíar níl sé chomh donna sin béidir aéis ar nó tá Drchuirí agus rudí uásacha ar nó agus ar an drochir ag tarlú tí plan dá. Ach arinas míle buchas guys as bheith géiste chlárá mé libh an tatan te thugan ba méid láirt le chuna dé faoin rás i Pamplona agus chuna sa bhí sé agus sinna gur mí na mágaí ná in dermid ar na rudí difriúil ar fáil ar learnirishonline.com agus patreon.com/learnirishonline agus le mé libh an tatan sin. Slán agus Spanish. What must have turned around? I